kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe, guys. Selamat menonton, enjoy! Tiang. Cén si Umay Komang Darsana. Né apa né, ha? Inyang-inyang sendan malu di dona. Itu seumahnya. Makin coba-coba malu celupin lah. Wis, kok sing beli kéné mu. Wis kéné boling joh-joh mai ben kéné. Rang sih. Ih. Ayo entuk ada remet tuh mu. Ih, rang sih. Ih. Sajan ramé saja tidur dah. Sajan ramé, cang tengah malu mah. Situ. Aku malu. Nah, keren di tengah mari. Bagus. Ih, rokok conok. Ih, ulung kalau kena. Ih. Jauh kanane, waduh, waduh. Ih, nunggu sik saya. Nemu nih. Hidupnya. Ih. Kunci dong. Halo. Nyén dong. Nyén dong. Dong, dong. Jamu, lu mana muka marah? Mi. Waduh. Mi, Ci. Kéngkén marah, Ci. Tahu aing marah di Ci. Sorry, mana nak? Sorry, sorry. Eh. Apa nih? Apa konon bang melah obat ini, ah? Ih, bah. Ih, bah, si melah, Ci. Malu nah, anak tawang aing, Ci, di dudunya. Bakat pangsek si, Ci. Nah, aing kéngkén, kéngkén lah. Nah, pokoknya. Bukan cara mudik. Ih. Coba ningali malu. Bisa aing sandem. Aing, aing. Nah. Ih, tunggu suka main. Oh, tunggu jam. Kéné apa adanya hari apa, 14, tanggal 14 ini deh. Platin. Valentine. Oh, Valentine. Valentine. Bungutnya deh. Yang ini solusi malu kan Komang. Apa buka baik melah istimewa, pang istimewa apa katanya tuh? Pang istimewa mang demen ané, kan pang ya makin sayang jak tiang, kan. Boneka jak bunga saya melah, Mang. Menurut tiang ya, boneka jak bunga. Aduh, yan to bang iri bang, bala awas aja deh. Pokoknya ada pané melan ben jani. Bagi saya apa melah mau pang istimewa dong, méh tulung malu. Pang jeg demen saja apa demenan ibané. Baik gua oleh pala mati.